Heddiw, rydw i'n mynd i wneud adolygiad llyfr am Cadw Sŵn, cwrs i ddysgwyr gan Colin Jones. Dwi newydd orffen y cwrs hwn gynnau. Mae'r cwrs yn cynnwys 20 stori am bobl Aberarthur, pentre bychan yn Ne Cymru. Mae llawer o bobl yn byw yno ac mae stori gyda phob un, credwch chi fi, yn ôl yr awdur. Y prif gymeriadau ydy Dafydd, dyn y pentre, Siôn, nai Dafydd, newydd ddychwelyd o Awstralia, Mary Jane, cariad Dafydd, Carlo, ci Mary Jane, Jim Prosser, gwrw'r tacsi, William Williams, parchedig a bardd, a Mabel Watkins, dynes gath wallgoff. Cwrs llaffar ydy Cadw Sŵn. Does dim llawer o ramadeg neu ysgrifennu. Mae stori am un cymeriad ym mhob pennod yn y llyfr, ac mae ffail sain i bob stori. Er enghraifft, ym Mennod 3, mae stori am Carlo, ci Mary Jane. Ci hapus ydy Carlo. Yn y stori yma, rydyn ni'n dysgu sut mae'r byd yn ymddangos i gi. Ym Mennod 9, mae hi'n benblwydd Mary Jane. Mae Dafydd yn Mary Jane yn dathlu gyda'i gilydd yn y lliw du tafarn y pentre, ac wedyn yn ni Dafydd. Mae angen gwrando ar y ffail sain ddwywaith wrth ddarllen y sgript yn y llyfr, yn Saesneg neu yn Gymraeg. Nid oes angen ysgrifennu dim na dysgu unrhyw beth ar gof, dim ond gwrando a darllen sydd ei angen. Ond mae'n bwysig canolbwyntio a deall y digwyddiadau yn y stori. Yn olaf, mi rhaid i chi gwrando ar y ffail sain heb y sgript, a rydych chi'n gallu deall y stori yn Gymraeg oherwydd eich bod chi'n cofio'r pethau a ddigwyddodd yn y stori. Gobeithio. Ar ôl 20 stori, byddwch yn gwybod ychydig o ramadeg. Yn bennaf, byddwch yn gwybod sut mae'r iaith yn swnio. Bydd gennych sgiliau gwrando a sgiliau siarad efallai. Mwynhais i y cwrs yma yn fawr iawn, oherwydd dechreuais i ddysgu Cymraeg llynedd er-lein gyda cwrs Duolingo Cymraeg. Rydw i'n hoffi Duolingo yn fawr iawn. Dysgais i ychydig o ramadeg yno a sut i ddarllen ac ysgrifennu yn Gymraeg, tipyn bach. Ond does dim storiau a dim ymarferion siarad yn Duolingo Cymraeg. Felly, does dim unrhyw bosibilrwydd i ddysgu sut i siarad yn Gymraeg gyda Duolingo. Yn Cadw Sŵn, dysgais i sgiliau sydd ddim yn Duolingo. Sut i wrando, sut i ddeall, sut i siarad. Roeddwn i'n gwneud Duolingo a Cadw Sŵn ar yr un pryd, ac mae'n ategu ei gilydd yn dda iawn. Peth da arall. Cwrs i ddechreuwyr ydy Cadw Sŵn, a dydy dechreuwyr ddim yn gwybod llawer o eiriau. Mae'n anodd ysgrifennu storiau dda i bobl a gerfa fach iawn. Ond mae Colin Jones wedi ysgrifennu 20 stori da iawn yn y llyfr yma. Mae'r storiau yn ddiddorol ac mae'r gymeriadau yn ddiddan. Mae Colin Jones hefyd wedi ysgrifennu nofel i ddysgwyr sydd wedi gorffen Cadw Sŵn. Enw'r llyfr ydy Cadw Sŵn. Ac mae'n dweud beth sy'n digwydd i bobl Aberarthur ar ôl digwyddiadau'r stori ddiwetha yn Cadw Sŵn. Ar ôl gorffen Cadw Sŵn, byddwch yn gallu darllen a deall Cadw Sŵn yn bendant. Mwynhais i Cadw Sŵn a Cadw Sŵn yn fawr iawn, ac rydw i'n ei cymeradwyo i ddysgwyr newydd.